Richard Mann ydw i, dwi'n 24 oed a dwi'n byw yng Gas-gwent Cymru. Dwi'n gweithio fel glanhawdd ffenestri a dwi wedi bod yn gweithio fel yna ers 2006. Hi Lynn, siwr o'i ti? Ie, iawn, diolch. Dwi'n meddwl glanhau dy ffenestri di. Oh, great. Yeah? Okay. Diwrnod da amdano. Ie, mae fe'n, ie. Mae fe'n wych. Ie, greit. Okay. Oh, ie, greit, diolch. Okay, wel ai ti. Hwyl. Ta-ra. Dwi'n gweithio yn Gas-gwent a Coed, Magoer a tipyn bach o gas newydd hefyd. Dwi'n nabod lot o pobl yn yr ardal a mae fe'n rili dda achos mae lot o fy nghymseriad yn siarad Cymraeg hefyd, felly mae 'da fi lot o gyfle i siarad iaith. A dwi'n meddwl bod yn rili nice i siarad gyda pobl yn ei iaith gyntaf os mae fe'n bosib. Y peth dwi'n rili licio wneud am fy job yn ydy y gyfle i siarad Cymraeg a ti'n dy bos dy hun hefyd, felly chi'n neud y dewisiadau i gyd. Nes i benderfynu ddysgu Cymraeg achos dwi'n hanner Cymraeg a hanner Saesneg a mae diddordeb mawr 'da fi mewn ieithiodd. Felly o'n i feddwl bydd yn neis am fy iaith gyntaf i ddysgu Cymraeg hefyd. Mae tipyn bach o ddyletswydd i ddweud y gwir. Nes i benderfynu ddysgu Cymraeg yn 2008. Roedd fy nhad-cu yn falch iawn ohoni i cyn iddo fe marw achos roedd e eisiau rhywun yn y teulu yn siarad iaith arall. Felly roedd yn melfach i glywed mod i'n siarad iaith arall. Wel, nes i ddysgu Cymraeg yn nghanol fy hamlen, ond dwi wedi gwneud sawl cwrsi ers hynny. Cwrsiau penwythnos yng Coed ac yng Nghas Newydd hefyd. Dim ond treigladau falle sy'n anodd, ond oedd yn oreit achos roedd lot o pobl sy'n siarad Cymraeg yn y iaith gyntaf yn gweud bod lot o pobl ddim yn defnyddio treigladau, felly o'n i feddwl just anwybyddu nhw am tipyn bach o amser ac wedyn dod yn ôl atyn nhw pan fi'n barod. Dwi wedi cwrdd lot o ffrindiau newydd. Mae dysgu iaith yn really good achos chi yn cwrdd pobl eraill hefyd a chi'n helpu yn gilydd i dysgu'r iaith hefyd. Byddai'n rili licio cael fy nosbarth ei hun. Dwi wedi bod yn dysgu pobl eraill cyn i fi dechrau dysgu Cymraeg. Dim ond just fel mewn caffi a dwi'n gweud cwbl o geiriau iddyn nhw neu dyn ni'n darllen y llyfr a dwi'n helpu nhw. Felly ie, yn y dyfodol byddai'n rili licio cael fy nosbarth ei hun pan fi'n rhugl. Pan dwi'n cael fy nheulu fy hun, dwi eisiau iddyn nhw dysgu Cymraeg a cael Cymraeg am ei iaith gyntaf achos dwi'n meddwl bod yn eitha talentog i fod yn dwyieithog. Mae siarad Cymraeg yn wedi agor llawer o drwsiau i fi a un neu ddau o ffenestri.